Ki'neta ikkitinoti Sidaamu Televizhiine techo geeshsha babbaxxitinno hagiirsiissannonna addi addi ikkitubba ki'newa iillishshanni keeshshitino. Lowo mashalaqqe haaroo'mite heedheenna yanna yannante agarte ki'newa iillishshanni keeshshitinoti Sidaamu Televizhiineeti. Techo barrinnino badhe'yaanni la'inannihunte gede Sidaamu mootimma qoqqowo woy Sidaamu qoqqowu mootimma hawalle keerunni daggini yaanno taappeella techo barrinni kowiicho kolishshu wayira albaanni worroonnihaati ki'newa leellinshanni hee'noommohu. Kuni yaa mayyaate? Seeda dirra Sidaamu xa'mo, seeda dirra Sidaamu reyinoti, gorramewoti, mundiinoti, lowo waaga baatino xa'mo higgeenna techo barra woluwiinni daanno manna hawalle keerunni daggini Sidaamu qoqqowu mootimma yaanno taappeella ga'natenna uminke mootimma safi'rate kaayyo afi'noommo yaate. Konnirano lowo geeshsha tashshi yaannanke ki'newa tenne mashalaqqe iillinshanni hee'noommo. Ki'ne daa''ataanonkeno Sidaamu Televizhiine aanteteno shiqishshanno qixxaawubbanke harunsitine ledonke keeshshitinara ayirrinyunni koyinseemmo. Umita tini sharro jeefante laxo fulte Sidaamu konni barrira iillineemmo gede lubbamewuno lubbameenna noohuno hee'reenna techo barrira iillishonkehu Maganoho. Konni Maganira bayiru galati iillo yaati baxeemmohu. Umo asse wo'manka Sidaama hattono Itophiyu giddo heedhanno daga hawalle techo barrira Sidaamu qoqqowo ikkeenna illenke la'neemmo barra hattono Itophiyu giddo higge-mangiste woyim seeru noohu loosu widira hige soorrameenna Sidaamu daga qoqqowo ikkite techo mangiste safidhanno barrira hawalle keeru iillishi'ne yeemmo. Wedellichu annaho albaa higawo dihigawo, annu dooyyeenna beettu turrawo. Kayinni anna yiino wedellu Sidaamunna. Wedellu dume xa kalaqantuti anna yitino. Ati ayyaanakki, ati balchoomakki, ati bareendekki ledo'ya wori yite albaa higge sa'e golantaati sa'ino. Anera lowoti lowo hagiirri macciishshamaae. Sharrote ninketi shiimatella. Mayira konni alba Sidaamu seeda diro umisi umosi gashshara sharramayti dayinohu. Sharrami yannara lubbosi hunino. Bisisi xeino. Minisi badamino. Doogo ha'ray qarramino. Daramino. Saadasi anga adhinanna oosichisi bandanna lowo sharro assay dayino. Kuni baal tenne sharro giddoo hige dayinoho. Tayixe xibbunna sajjuu diri albaanniiti yinanni wote xibbunna sajjuu diri albaanni mitte yanna warono uurrikki uurritukki daggino sharrooti tini. Aantete xaadaawonkerichi aana Sidaamu daga ofolte torbira hasiissawo. Israeelete daga Gibitsete fultu gedensaanni Gibitsete fulate adonna buuru du'namawo yinayita ajuuja cu'midhino. Ajuujaati cu'midhino. Ajuujate. Israeelete gobba kayi Gibitsete martu woyite amadooshshu hunda annuwansateno ikkiha ikkiha ikkiro baatto kayi molote. Moola baattooti. Kinchuyite. Shaafuyite. Adonna buuru yinayire diafidhino. Kayi Israeelete daga qarranta rakkanta hattee gobbara heedhuhu gedensaano galagalte diigante ba'ino alamete deerrira farsha yitino. Layinkita tonaa honsu shoyilina setteteeti higgino. Higguhu gedensaanni Israeelete daga bire adonna buuru no yine kullirino dinona xa kayinni daramme ha'noommorino gobbanke hingummona qaenke hingummona bayirroonyinke wolaphonkeno mitete ka'una budinke, balchoominke, su'minkenna albiidi ayirrinyinke higina, ninke anga xa mayi no yite la'ino. La'inori giddo sasu coyi no angansa. Umihu manni gobba dagginori daasu giddo galtawoti Israeelete daga no. Wona umonte gede Israeelete gobba moola kinchu buichu nookkiti shaafu aana uurritino gobbaati nooti. Umikki coyi kayi Maganu noonke yitino. Sasunku coyi anganke no yitino. Sasunku hee'raanke woyite kayinni hiissino yitino. Hiikkine fulleemmooti? Hettisama dandiineemmohu hiikkineeti xa? Alamete kaajjado daga ikkineemmohu hiikkineeti? Gobbanke adonna buuruta assa dandiineemmohu hiikkineeti yite hasaabbino. Hakkuyi gedensaanni Israeele alamete noo egennonna ogimma baala qottino, sallaltino yaate. Tenne xinqite adhite ka'eentinni gobbansa lophote widira soorritino. Tewo Israeele alamete waajjishshawo dagaati ikkitinoti. Shiimiccote kiirate gobbateno mannu kiirono shiima dagaati. Sidaamaho heedhae sokka qoqqowo ikkankenni wolaphonke higgiyo, mayimmanke dawarantiyo, sharronkeno daggeyona buximate fulate assineemmo coyi Israeele hasaabbu gede hasaaba hasiissawonkerichi no. Sidaamu giddo noo jiro garunni horonsi'ne, noo egenno garunni horonsi'ne, noo wolqa garunni horonsi'ne abbineemmokki soorro dino. Xaano ikkiha ikkiro gobbankerano ikko Sidaami giddo buxima diinaho. Kuni qoqqowi tenne buxima diingeemmoha ikka hasiissanno umihunni. Hakkiino sa'ne loosu kaayyo kalaqa woyi loosu hoonge Sidaamu giddono jawa qarraati. Kuni qoqqowino miinja kalanqe konni miinjunni baalunku loosu kaayyo kalanqayihanna loosu qarra tirrayiha ikka hasiissanno. Ninkera Sidaamaho xaatilla Maganuno kaa'leennanke xaatilla doogo fa'nantayi no. Konni albaanni loonsi loosi baalu sharrote loonsoyi loosooti. Duuchu manni wole lama ikkinohu duuchu manni baxeenna di ikkino. Wona yaattante gede Fichee Cambalallate ayyaani kalqete deerri mare borreessami yannara duuchu jifanna hoolanna maaxamme ha'noyi ragaanni marreennaati techo kalqete deerri Sidaamunnihu ayirradu budi borreessameenna Sidaamu kalqete deerri egennama assino. Iso callano di ikkino, Sidaamuhu afiisi konni alba raadoone ikkaho togo ikkaho coyi'ramate dandaamaho yinanna umisi televizhiine afi'rino. Hattee sharroteeti afi'rinohu umisi televizhiine xa muli barra uurritino SMN uurrisi'rara albaanni lowo sharro assine Wodiidi raadiyootenna televizhiinete uurrinsha giddo yanna afi're kae umisi afiinni sayisawo gede lowo sharro assineenna Sidaamu televizhiine pirogiraame hanafa hanaffino. Sidaamu televizhiine lowo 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 kaa'looti assitino. Manna mashalaqqe yaate. Sidaamu wole la'aati albaa dinosi. Televizhiinete misilesinni marreneenna afiisinni coyi'raaha lowoha la'aahu dino. Woletella la'nayiti. Sidaamuyita Sidaamu haja haja'yaati yee shiqishaahunna dagankera shiqawo gari shiqishshaati dino. Heedhaasiti hattee mitte lamala giddo sase barra mitte mitte sa'aatera shiqqaata mannu seekke agadhe la'anni maricho assinanni hee'noyiro, ma loonsanni hee'noyiro, ma ikkanni nooro afayi agadhe laote. Tennera mannanke maricho assitino egenno giddo kalaqqe ma ikkaro mannu afawo gede assite sharrote kakkaooshsheho lowo kaa'looti assitino. Lowo kaa'lo assitino. Konni ragaanni konneeti yine kullayi. Wolootuno Sidaamu giddo heedhawu Ergate nooti Sidaamu raadoone no. Bansa nooti FM no Sidaamu afiinni hadhaatira konni roore misilete ledo sa''aata Sidaamu televizhiine pirogiraame tenne sharrora lowo irkonna lowo hale ikkite manninkera baqqeenya kalaqqe manninke jawaataho sharrote jawaatahonna mamira hige nooro albillitte loosi'rawo gede na sharramawo gede assate lowo irko assitewo yitaati ti ane ragaa heedhaaeti. Tenne assinummo yanna giddo tini addi addi fiinco Sidaamu giddo uurritewooti, Wodiidi daganna dagoomi giddo uurritewootino Sidaamu televizhiinete pirogiraame, hattono Bansi FM, Yirgaalamete Sidaamu reediyote xaabi, gedensaanni sharronkera hatto injo ikkitewooti SMN, hattono gobbaa heedheno SMN, gobbaa heedhe nafa Feesbuuketeno ikko sistemete xaadde ka'ente assitewo sharro Oromiyu giddo noo addi addi miidiinna afii hadhaawori jawa qeechaati fultiyoti.